Pinakmi ako. Bakit yung audio mo? Live pala ako ngayon. Sound. Sound check. Maya pagat panapon po kaya katamungan, pagmasusyan tayo po ngeni ing martis kilubning maleldo or ing martis santo. At ban maging mabungoy at makabaldugan ing kaya katamong kapag masusyan, agkatanda kayo pong makibat ka ring panalangin at makyabe king pamagkanta. Yabe tala naman po rin ang makatuking intensyones kaniting kapag masusyan. Para po king kapasalamatan dari Mayor Jing and Lenny Capil and family, Ami Aquino Kanda and family, Meren Chongko and family, Conching Carbungko and family, Ian Neil Soliman, Marie Valerie Ann Soliman, and Dolly Sibal and family. Para naman po king malagwang kapaldanan dari Roberto Manalili, Ben Bebot Rojas, Nancy Talayog, Felipe Santos, and Esther Pagco Alfonso. Para naman po king makapasubaling kapag nasandari, Gloria Galang Hills and family, Ana Rowlands, Susan and Artemio Libaw, Araceli Francisco and family, Katrina Loren Muñoz, Carlota and Ann Mendez, Crescencia Tadeo Payumo, Yasuhiro Hayashi, Kim Martinez, and Michael Tuason, para po king kanilang complete healing, and Rodney Wilson. Para po king kaladwadari, Cristeta Layog Taran, Jonathan Galiera Taran, Jesus Layog Sr., Enriqueta Lopez, Isabel and Bernardino Galang, Serafin Chongko, Jose Pocholo Kayanan, Siriaco, Chodora, Rosario and Lourdes D. Lopez, Anthony Sigua, Angelita Miranda, Angel and Gloria Claveria, Gloria Careon, Antonio Hau, Maria Edna Hau, Conrado Lim, and Emerenciana Lim, Victoriano Chodoro, Rita, Francisco, Angelina Coronel, and Marcelo
Kitang corona suksok. Kitang niya kata. Sa 2000. Ini sa akin ko pangatlong bakal. May pangpan. Ayun yung pinalaya. Pag nakalain, kita mo pa siya. Basos na Gayan to, gayan. Probinsya mo ka ng kapatid. ito yung panahon ng kaligtasan. Tapos, mamagayuno, taong lubas, kaya po sampay halagan, pauhin, kasakitan. Pinakang verse 3. Pauhin, kasakitan, impawod at utumabayan, ipimawad. Maranya ka rin. Di malayali, tapos Kapasawan ka rin may babayat. Ka rin may babayat. Halagang pauwi ka sa pitan, yung papubat umabayat, itimawa, ipimawali mayayari, kapasawon ka rin may babayatan. Kuya Aben. Datang naretang next month bukas. Sabi ko pang year extended one. Nagawa pang year extended.
Ali, ako sa titik-tik po. Alay, cute. Ako naman sinabi. Ano ba ang big siya? Abit na mo. Uling ka pong stage. Hindi nila kaya karap. Ding girls. Hindi kang kapili. Sapak na channel niya. Channel. Sana mo. Meet na kang pamangkin. Sapak na. Ngit-ngit. Ano pinaka ng boss sa kanya? Antabayanan tayo mo po, in kaya katamong pari, may traffic ya po kano, mga 10 minutes pa po.
Ikantataya po ing dalit a pamuklat. Iting panahon ng karampatan, iting panahon ng kaligtasan, panalangin at pamagayuno, hingke katamong kapanayan. Iting panahon ng kabanalan, iting panahon na ning kanwanan, masampat at tapat ang kapanisyan, yang ke katamong kayawsan. Pamagayuno ako makatulak, makanan na rin danupan, di na sarilong di kakalulu, at di ka lang tibale-bale. Iting panahon ng karampatan, iting panahon ng kaligtasan, panalangin at pamagayuno, hingke katamong kapanayan. Iting panahon ng kabanalan, iting panahon na ning kanwanan, masampat at tapat ang kapanisyan, yang ke katamong kayawsan. Taong lubas ke kosampay malanan, taong lubas king lugod at lingap, taong linubas king kasalanan, biglasan king kapatawaran. Iting panahon ng karampatan, iting panahon ng kaligtasan, panalangin at pamagayuno, hingke katamong kapanayan. Iting panahon ng kabanalan, iting panahon na ning kanwanan, masampat at tapat ang kapanisyan, yang ke katamong kayawsan. Kalagan pawot di kasakitan, di pauda tutong mabayan, hindi mawaging mayayalipin, kapastawan ka rin di babayad na. Iting panahon ng karampatan, iting panahon ng kaligtasan, panalangin at pamagayuno, hingke katamong kapanayan. Iting panahon ng kabanalan, iting panahon na ning kanwanan, masampat at tapat ang kapanisyan, yang ke katamong kayawsan. Kilagyo na ning ipa, puning anak, puning banal na Espiritu, Amen. kabalending banal at kabilang king pamilyaning Diyos, ing grasya ang pong kapayapan mantabe kaya kayungan. At keka antimurin. Kaniti pong misang Martesanto, idaon tala rin kaya katang panalangin kim balang metong. Aso pantaya saning balang metong, ban makapagsadya, king ganap kapag masusyan, king pamaylasa, kamatayan, at pangasobli ng mebye ning Ginoo. At taking Ginoo ngeni, ing linisanala rin kaya katang puso at pilubluban, karing kaya katang pamikasala. Itangan po, aminan ko, King Diyos, sa mapamakalulo, at kay kayo, kapatad, ing mikasala kong bina, King pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat, King marok, at King pamagtamad kong gawa, King mayap, asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat. Ulinita, ipanigapuko, kang nuan amariyang kapilanman birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo po, King Diyos sa ginutamo. Ing Diyos sa mayupayang totoo pakaluluan na katamo,
at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alangangga. Amen. Pakaluluan mo kami. Kristo, pakaluluan mo kami. Ikaw, pakaluluan mo kami. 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 Kristo, pakaluluan mo kami. Pakaluluan mo kami. Pakaluluan mo kami. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, pagkalam mo sana kaya kami, inga pagmasusyan ning misteryo ning pamaylasan ning anak mo, king parala na matampa, baming lalong pangaintuliran, ing kekang kapatawaran. Itiadwan mi keka o Diyos, king kapamilatan ng Jesu-Kristo ang anak mo, ama bibiyang puan magari kambe mo, king kametunganing banal na Espiritu, manggaman king alangangga. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isayas. Makiramdam kayo kanako, ikong bansang marayo, ikong taong manoknangan, king marayo. Bayo ko pamibayit, pinili na nako ning Ginoo, at tilduan maging kayang talasuyo. Gewa na lang mataram anting espada, ring kakong amano, king mismong gamat na, iningat na ako. Gewa na akong antiing paslu, matilos at makasadyang mibugnos. Nga na kako, Israel, ikaing kakong talasuyo, uli mo, puryanda ka ring tao. Mekibat ko, megobra ko, dapat meging alang kabaldugan. Gisan ko ingka kong sikanan, dapat ala kong arapat nanuman. Makanyan man, inggino kakuyang apanaligan, ipagdepensa ng kakong daraptan, at dinana kong ablas, king kakong gawan. Bayo ko pamibayit, tildwanan na ako ning Ginoo, gewanan na akong talasuyo na, bang ibalik ko la ring taong pinili na, bang ibalik ko la ring nikalat ng memalen ning Israel. Ing ginuyang kako babye dangalan, yaing panibataning kakong sikanan, nga nakako ning Ginoo, kakong talasuyo, atin kong mas maragul a payobra keka. Emo ing ibalik mo ing dangalan ding nitagan a memalen ning Israel. Hunegawan da ka namang sulu,
para karing sablang bansa, baning mabilog gayato, miligtasyo. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Impakibat tapo, idalit ko ing pigkalubong kaligtasan. Idalit ko ing pigkalob mong kaligtasan. Ika o Ginoo, ing lalapitan kong salilungan, musapay tulot, dugpakako ing kabiguan. Ulining makatuliran ka, kakong asahan, ing saupan mo ko at iligtas. Dalangin ko, pakiramdaman mo, sagipan mo ko. Idalit ko ing pigkalob mong kaligtasan. Maging anti ka sanang matibe sa lilungan para kako. Metong akuta at kambilan ko, kapilanman. Ika ing kakong salilungan at talayingat. O Diyos ko, iligtas mo ko, karing mayap at tao. Hinggamat, ding makatuliran at mabagsik at tao, iligtas mo ko. Idalit ko ing pigkalob mong kaligtasan. Ika o Ginoo, ing kakong kapanayan at asahan, manibat pa kanitang anak ko. King mabilog kong biye, kaya kako manalig. Ika na ing miningat at minatabi kako. Manibat pa kanitang mibait ko. Idalit ko ing pigkalob mong kaligtasan. Ipasyag ko ing kekang kayapan at aldo-aldo ibalita ko ing pigkalob mong kaligtasan. Agyamang iti, eko ay tindiyan. Manibat na niyang kayanakan ko, O Diyos, turong kako, at ako naman, alakong tuknang mamalita, karing makapagmulala mong dapat. Idalit ko ing pigkalob mong kaligtasan. Parangalan tayo pungeni ing mayap abadita. Nyo ing kay katamong ari, mamintu king kayang ipa, mineya king kayang pangapako anting metong amamong kordero. Jesus, Jesus, ligaya kabuyan eka, Ginoo Jesus, Ginoo Jesus. Ing Ginoo mantabe yake kayo, At keka antimurin, pamamasa king maya pabalita agpang kang sanwan. ligaya keka o Ginoo. King panahon na ito, melingas-ngas siya pilubluban ni Jesus at nga nang migtapat, ing katutuan sasabihan ko ke kayo, pagtaksila na ko ning metong ke kayo. Mi paglalabi na ring alagad at erabalo nung nino ing amanwana. Makahilig yang malapit kang Jesus, ing pakamala ng dili karing alagad na. Sininyalaning Simon Pedro at ngana, ikutang mo na mo, kaya nung nino ing amanwana, inya linapit ya kang Jesus at kitang na,
Gino, nino ing amanwan mo. Pekibat ng Jesus, isosoke ing tinape at ing dinan ko kaniti, yapin ita. At inyang asosone ing tinape, inabot ne kang Judas, ing anak ng Simon Iscariote. Inyang atanggap na neng Judas ing tinape, linubyakeya isatanas. Nga ng Jesus, daptan mo ng agad, ing sukat mong daptan. Dapat alang makibalo metong man karing kasulo na, nung bakit sinabi na iti. Uling Judas, yaing tayangingat karing sa lapira, ating minisip king pasaliwan ng Jesus, king kailangan da para king piyesta, o pari na ng limus ding pakakalulo. Inyang apanganan ng Judas ing tinape, agad neng meko, bengina kanita. Nga ng Jesus, kalako ng Judas, ngeni, mipaligayan ne ing anak ning tao, at king kapamilatana, mipaligayan niya ing Diyos. Nung king kapamilatana, mipaligayan niya ing Diyos naman, paligayaning agad ing anak ning tao. Anako, ditak ng panahon ing akayabeyo ko. Panintunan niyo ko, dapat sasabihan ko kaya kayo ngeni, itang sinabi ko karing Hudyo, kayo makapunta king puntalan ko. Nga nang kinutang Simon Pedro, Gino, no kamunta. May kibat ni Jesus, kamakatukinge ni kanako, ketang puntalan ko. O neng kaibat, makatuki ka. Nga nang pasibayong kinutang Pedro, Gino, o ba't kumakatuki ka ngeni? Idame ko ing beko para keka. May kibat ni Jesus, idame mo ing biye mo kanako, ing katutuan sasabihan ko keka, alingad mo na kung may katatlo, bayi at ulaw ing tacho. Kapatad, ing maya pabalita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Maya pagat panapon po kaya kayongan. At metong payapang Martes Santo kaya katamungan. Salamat po penayin niyo kong bagya, mayan tala, mapakeni porak, maluwalas sa ringdalan San Fernando, bala mo Manila. Potang lumuwal ka king dalan, kukusad, mayan tala ko po king kanakong panyatang anyang Domingo, may plano kaming mamasyal, may kakapatad. Unta kay banda king Bulacan, karing kay mamasyal, dita ka sightseeing, kay bat mangan kami. Yung pamisabi ming oras, alas 10 ne, alas 10. Miras na pong alas 12 ng paugto na yun to, paninayan ko pa. Ela pa din tang. May manyatang la, past 12. O, bala ko mo sanang alas 10 nga ko. Balo mo niya maniatsi. Tutupad kayong oras yan nga ra. Anyapin, kami naman may malagwa. Mikakambalo tala, potang mikakapatad. Mikakambalo. Balo may balo. Ing ugali, ing dapat ning kekang kapatad. Kasi, may dikit-dikit lapusad din Bala mo rin may kakaluguran, ding may babarkada. Aro, nanunitan kasebyan, sakto yung pamuking ebanghelyo. May itong lamo, king akbak ng udas. May itong lamo, king akbak ng udas. Simboli na sabihan, pare-pareho lang may kakambalo, may papananggap. Kainan.
ding mikakalaguran. Nya king barkada, aro, baludo ring galante. Baludara naman ding kuripot. Kuripot galante, tanggap daw pa mo rin. Miyabe-yabela, tanggap ding balang metong. Baludo ring masigla, baludo ring ebubulad, baludo ring masipag. Potang mikit nila, alalang patugot lilingon, kempamangan, magligpit. Balutala naman din lamaran. Karasda mo, mamanganon tambing, ila pabiyasang manos pinggan. Aro, hikaye ngara, baluta niyan. Balo mo ka rin mikakalaguran at kakilala, ding masenso, king karelan dapat. Balo mula naman, ding lumahot kembye. Potang tumwala, ang gana lakin, uling ila mayagap. Anyang papunta ako Kenny, sinakto yung pamuitang kanta nga na, I know him so well. Nga na. Kasanting na po yung kantang itan eh. Patse, malapit ko kembalang metong, I know him so well. Balo ke, kilala ke. I Father Jess po, ang kikatangkura paroko, aro, kilalang kilala ke. At kilalang kilala na ako naman. I know him so well. He knows me so well. Nya nga ba mananang 5 minutes na lako pa. May announce magsadya na ko balat, may tauliya kanyan. Yan ang kikatang paring magmisa. Kenya makapagtaka yung ebanghelyo tangeni. Ngening Martes Santo. Kalambat da ng miyabe-yabe ring alagad ning Ginoo, ring disipulos ng Kristo. Agnanagnan lang mamangan, may kadagnan lapang mandilo king ilog, agnanagnan lang matudtud king metong nga lugar, king lungbanwa, ela mi kakawani, misabi-sabi la aldoldo, mi kakambalo la, mi babarkada la. Ingkotang, o ba't edi kakilala Judas? O ba't eda balo itang babait ng planong pamagtaksil? King karel ng maestro. O ba't ba na mo babasa pangimot? Ang popang panugali, asal, itang kayang isipan, king lawe pa mo ning mata, balo mo ning burin at pake na ning metong nga kakalaguran, ning metong nga tao. Nano kayang sangkan? O ba't ba kanyan? May kakalaguran la, milapit-lapit laking balang metong, pero eda balo, yung plano ng pamagtaksil. At yung ginutang Jesucristo, yapang sinabi karela, metong ke kayo, pagtaksila na ako. One of you will betray me. May gumpisa lang ipapa ko ng ako, Ginoo, ako? Kabut ko nagawan yan. Kilala mo ko. Yako, nga na Simon Pedro. Ida balo, wala lang balo. Pero yung ginutang Jesucristo, balo na. Kilala mo kaya rin kaya kang kakaluguran? Masakit yung kutang yan. O kaya, kilala mo talaga rin kaya kang kapatad, kaputol, din kaya kang anak, nung pengari ka, o nung anak penganak ka, kilala mo kaya rin kaya kang pengaring lubos at ganap. Po tagalang, misa na yeldo, mabigla na ka mo. O tagawa na ka ako yan. Pilang ko ng beses din damit. O't gawa na ka na ako ita. Ako isipan na gawa na ka na ako yan. Kalambat ko ng kakilala. O't lepas tanga na nakatamo. O't pigtak sila na ako. Pinanakembanwang kasal.
Pinanakem banwang miyabe king meto nga bubong. Sini ba niya yata ning marokay espiritu? Balo ko at sigurado ko nagawa yung makanyan. Nining kaya katamong kakaluguran. Agnanagnan king meragul. Tatasan ko kaya kayo, kilala kayo yan. Butol hanggang laman. Pati alimpuyo na ampon galigu. Keka ko aturu. Kilala tayo kaya yung balang metong. Makatakot siya yung kwento king Ebanghelyo ngayon. Huling mismong kakaluguran, kabarkada, kalapitan na loob, yang magtaksil kaya. Ano po kano kasakit ing pamagtaksil? Potang ing migtaksil keka, malapit ya keka. Ating masakit ka rin, ing malapit keka, yung talagang makapagtaksil keka. Kasi, nung may kakilala, may kakaluguran, o kanano balang, nakapagtaksilan. Ding mismong maging taksil, ilapin, ding malapit keka. Atin pong aduang lesyon keng Ebanghelyo ngeni na babiyan na ning Martisanto kay katamo ban, maging maingat tamo. At nung nanong nga gawa tamo, kaniting Semana Santa. Aduang lesyon, mumuna. Ding panlual layamano, the words that come from our mouths. Ampong ding panlual la dapat, the actions that we do. Makalin lang laren, karing kayabe tamo. Makalin lang la, karing kayabe tamo. Dapot, doalin lang, ingapong Ginoo. Anakalagway tang makapaglinlang kem panahon tangin. Aro, nung makabukulat yung social media, yung poing internet, ang poing ing TV at radyo. Bukang bibig, fake news nga ta. Fake news, sasabihan da, dakal man yambot keng eleksyon, uli na ning fake news. Manimbento ka mo. Manimbento ka, alin lang mo ring tao. Sagli maniwala la. Lakos na ring matuwa. Uling ilasan keng internet, ke social media. Gusto nga basare, hamakan yan. Ngara, maniwala na lang tambing. Ngayon pala, kalaraman niya, invento niya, fake news siya. Ding makasulat na rin. Ela tutu. Sagli, alin lang doreng mamasa at makiramdam. Pero, alin lang ingkembabo. Miadya kayo. Miadya kayo ikong gagawang fake news. Ikong magmarites ing pa kayo manira reputasyon at dignidad ka ring tao. Miadya kayo. Akakit na ko ning kembabo. Sabihan na, metong kaya kayo, lapastangan niya, taksil niya, hudas siya. Kung migagana ka, kilala ka nga na nga pong gin. At akong bala kayo, turuan ng king leksyon. Ding kaya katamong dapat, pwede lang naman maglinlang. Kunwari, mamie ka. Pero yung kapag nasan mo, matsura. Kunwari, sasaup ka. Mag-volunteer ka. Bisa ka sumikat. Kunwari, sasaup ka. Pero ing tutuna, pakitang tao yam. Pamaglin lang. Karakal da rin makakwa. King dapat tamakanyan. Pero yung kembabo,
Balo na. Ken kamayari balat. Alin lang mo ring matwa, alin lang mo ring anak, alin lang mo ring taga-baryo. Pero may alin lang yung kembabo. Miadya ka. Datang ingaldo mo. Ding dapat mong mapaglinlang, akakit no, ni nga pong Ginoo. Miyatong kaya kayo, pagtaksila na ako. Amen? Kabayat na taning Martisanto. Bala mo po, bayatan king biye yun, Ali naman, o yan yung metong katutuan na kailangan tanga balo at panyabyan, lalong-lalo na king panahon ng eleksyon. Pamangampanya, karing tutulak tamong mag-represent manungkulan para kaya katamo. Kailangan tutula at apanaligan. Ingkadwang leksyon, medyo mayan niya. Datang ingaldo, abalo daring sabla, ingatsu, king kilub, ning kekang puso. Datang ingaldo, agpangking kwento na ning Ebanghelyo, abalo daring tao, ing makasalikot, king kekang pilubluban. Makasulat ka no king the nature of human life, of human nature, ing likas na ning tao, ing atyo king puso, mumuli king dapat. Ing atyo king puso, mumuli king dapat. Nung mataba ka puso, nga tamo ka rin taong magana ka. Emo pigil lumuwal yan kaya dapat. Maging mapamye ka. Kasi mataba ka puso lumuwal. Magana ka likas kang mapamye. Emo nga sa likod. Nung mababa ka lub, humble of heart, humility, lumuwal king kang sasabihan, lumuwal king kang gagawan. Nga balo mong balo ring taong mapakumbaba, nung kanyaman pakiramdaman, de bubuating karelang sarili, misan man. Ano kanyaman pakiutusan, kasi tatawlidin pa na yung karelang sarili. Iyon na do ring aliwa. Alalang ketasan o nano maniyabang king arapan daring aliwang tao. Ding mapakumbaba puso, lulwal king karelang dapat at sasabihan. Ing kabaligtaran, makanya naman po, nung masukal kalub at tao, asahan mo, lumwaling sukal na yan, karing kekang sasabihan ang pong gagawan. Inya ding mapanagkas, dakalasukal din king kilub, papaluwal da king asmok, ding mapangawang ngamano, ding panay mapalibuntok, high blood, sukal king kilub yan, kabud na mo luluwal. Nung masyas ka puso, ka maging maludusan o mapamatawad karing aliwa. Ihudas hanggang nga nasasabihan at eto to karing abe ng alagad. Lumwal at lumwal pamurin ing kayang kataksilan. Hudas siya, manggaman kapilan, nga naning kasebyan, o yaning ngausan tamong makatakdang kapalaran o tadhana. Usunging puso mo, mitmuyang binat at karokan, makatakdane ingkekang kapalaran.
Pero nanging puso mo, bipnuyang kayapan at kabanalan. Makatakda ang timurin, ingke kang kapalaran. Kawanyan ko na po yung asawa ko, nga nanitang metong linapit ka na akong magpa-counseling, tsaka aning kapali buntok. Bakit naman? Nano pong gawa na kaya kayo? Pepaula ko po palad. Among, sinabi na ning manula, pagtaksila na ako ning asawa ko. Linawi kay lupa. Paniwalan kaya po itang manula, nga kung makanyan. Yan ako kailangan paula. Magsalamin kayo mo. Lonya yung kaya kong itsura. Eko manyokle. Makadikit ko kile. Tabalo nung meni mo kayo. O mig-makeup. Lupang eko pa po may nipilyo. Nga ko. Talagang kawanyan ako ng asawa iyo. Talagang lakwan ako ng asawa iyo. Masanting yang pag nakakikata mo, kaniting Semana Santa, kaniting Martes Santo, ining mensahe ng Ebanghelyo. Siya sa atin ang laman ng ating puso. Balo na no, ni nga pong ginuren, ang kakit na le. Dapat ita natatanggan, aminan ta, naning laman ng puso mo. Mit mo yung sukal, o mit mo yung kayapan. Bayo pa mitawling sabla, baywan me. Ita na panayan ng maging hudas ka, kingke kang karingke kang kayabe. Ita na panayan ng maging taksil ka, lapastangan, kinga pong ginong malugod kay katamo. Sabi na nitang Salmo, if today, Holy Tuesday, you hear His voice, harden not your heart. Nung ngeni, daramdaman niya ang awas ng Diyos. Etano sana sisyas ding puso tamo. Amen. Pakamalam kong kapatid, abi-abi tamo pong makibat king amano na ning Diyos, kambeda ring pamidaon tamo, king panalangin tamo para king balang metong. Antimurin para king kikatang komunidad, kikatang pamilya, kikatang bansa, at mabilugayato. Nga tamo pong manigapu, Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, ing kakasal ng babaeng Kristo, ban padalisayaning kayang daya, ipanalangin taging Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king yato, anong nutama bibye, baning Diyos pagkaluba na katang kalusugan at kapayapan, kapamilataning daya ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi.
Para ka ring masakit at magkasakit, baning Diyos di nanong si kananalub, at tetagan makirake king kasakitan ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring maniwala at maniwala, para ka ring hanggang kapatad tamo, king mabilog gayato, baning pamaylasan at kamatayan ning dinutang Heso Kristo, patnubaya na katamo, papunta king ligaya ning sarilitang pamanyubling niye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Tanggapan na saning Diyos ing kapasalamatan tamongan, yulino sana king kayarian ng maligaya ring kapatad tamongan miyang unabye, ipanalangin talaking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Oy pa, pagkalab mo sana rin nga doon may kangeni, ikang manakit king sabla, sopan mo kami, bangunyat, adayumi, ing dapat pamaglinlang, pamanyira, at ing dapat miyayalis ke kami, king kang lugod. Ikang mabibiyang pon magari, manggaman king alanganga. Amen. Manalangin ko ngeni kapatad, bandigya katang dawon matanggap la arapanan ng Diyos ipang mayapayang totoo.
Tanggapan sana ning Ginuy ting daon karinggamat mo. King ikapuri ampon ni kaligaya ning lagyo na. King ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal akapulungan. O Diyos, ang magana kang ibpami, baligdan mo lang mit mong pakalulu, reting iyampang ning pamilya mo, kariting gewa mong karaked, reting banal adawon. Pagkalam mo ing mikarakela naman, king karelang kaganapan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginu, mantabe yake kayo. At keka ang timurin. Itasyula ring pusoyo. Makatas na la, King Ginu. Pasalamatan tayo, ing Ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, sukat at makakabos, ing purian ampon pasalamatan da kakapilan man, ampon no ka rin man, o Ginu banalay pa, Diyos sa malugod ampon magana ka, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Ngening milalapit na ring aldo, ning makalunos ng pamaylasa, at maligaya ng pangasubling mebye, gaganakan ng pon pagmasusyan mi, king kareti medayig, ing katasan ng pon kapaluluan, ning matwaming kasalang, at kareti mo rin meto pading misteryo, ning pangakabos mi kang Kristo. King kapamilatana, ring sablang anghel sa sambandaing kekang kamalan, at mitutula lang alang kapupusan arapan mo, bustan mong milawukla king karela, ring siwala mi, ngening mikakametong kami king tula, ngamingan pupuri at kakanta. Banal, banal, banal yaing Ginu, Diyos malupaya. Ipnoy ang banwa at inapot, tingket ang ligaya. Hosana, Hosana, tingkang katas-katasan. Manuning daratan, ting lagyo, ting Ginu. Manuning daratan, ting lagyo, ting Ginu. Hosana, Hosana, katas-katasan. Manuning daratan, ting lagyo, ting Ginu. Manuning daratan, ting lagyo, Ika pinungbanal o ipa iking sibol ning sablang kabanalan. Ulin itay panigapumi, itugtugme ing espiritu mo antimong titipang ambon, kariting ayan mi, ban pabanalanala. At para kaya kami, gawa na lang katawan ang pondaya ning ginuming Heso Kristo. At tatandanan mi pa, kanita biging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang lubdinaw ning biyena, king pamaylasa, at kamatayan. Kinuwaning tinape, pepasalamatan at pinuri, piraso na yung tinape at dinuang karing kayang kakaluguran at ngana. Kuanan niya iti, ikayungan mangan ko kaniti. Uling itiya, ing kanakong katawan, amidawan para kaya kayo.
Makanyan mo naman kay ba't nga punan. Kinuha na yung kalis, pasibayong pepasalamatan at pinuri. Dinwang ne ka rin kayang kakaluguran nga na, kuanan niya iti, ikayungan minum ko kaniti. Uling iti, ing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo talagang gangtipan, amibubu para kay kayo at para karing sablang tao. Banket ami patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti, king pamigaga na kayo kanako. Maulaying misteryo ning kasalpantayanan. Sambanda ka, O Kristo, ngayon pupurihan. Uli ni krus yung banal, liligtas kay yato. Tuliging krus mong banal, liligtas kay yato. Iniangin ing gaganakan mi mapamakalulungib pa ing kamatayan ng pangasubli ng mebye, darawon mi ake kay ting tinapi ning bie at kalis ning kaligtasan. At layon ming pasalamatan keka, ing pepalirian mo kaming matampang talakad arapan mo at sumuyo keka. Ikaming ansanang misulusulu, king katawan ng pandayan ng Kristo, tipuna na kami ang timong metong ning banal mong Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing banal na kapulungan mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap ya king lugot, kambe ng Francisco, ing kaya kaming Papa. Florentino, Obispumi, ding sablang pari at diakono, ding sablang susuyo, king banal mong kapulungan. Ganakan mula naman din kapatid mi, aminuna ng pepay nawa, king pihong kapanayan, ning pangasubling mebye. Lalong-lalo na dingeni pakyabemi king kekeng pamanalangin. King pakalulo mo, idala mo la at ding sablang mayawo na biye, kitang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye langanga, ban kambening nuan na Virgen Maria, induning Diyos. Kambenang San Jose ing esposo na, kambering nuan ay apostol, kambenang Santa Catalina at ding sablang banal ami biye-biye kalugod-lugod keka, king keka bananing panahon, apurian ampon apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at keya, ibang mayupayang tuto, kagom ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Sopan mo kaming maging tapat ay alagad ng kekanganak, kapang aming manalangin.
loob mo, ing kakanan mi, ing aldo, ibiemo ke kami, ing aldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami, ing salami ke anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, mga emuke ay sa hulking tukso, nune ikamusking ikabos mo kengan king sablang marok o ipa malugod mong ipagkalog ing kapayapan king panawon mi ban king sauk ning kang pakalulu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan mikabyus sa lang kasasagkulan king sablang kaligaligan kabang panayan ang panpagsadyan mi ing panyatan ng mitmong kaligayan ning talapangabos mi i Hesu Kristo. O Diyos, sa ibami, ang ginuming Hesu Kristo, sinabi na karing apostol na, kapayapan, lalakwan ko kaya kayo, kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan, ding kasalanan mi, nuning pansinan mo, ing kasalpantayanan, ing banal mong kapulungan, layon meng pamayapan ng ponpisan metungan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiye ang pumag-ari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo mantabes sa kapilan naman kaya kayongan. At kaya ka antimurin. Kapatad, iyang pangtaya king metong at metong, ing tandaning pamakisut, ampon kapayapan. Kapatid, ang ginutang Hesu Kristo, ang kakatamong malugod at malunusan a Diyos. Kapalad na rin mayaws, kaniting banal ayapunan. Ginoo, matampang tanggap keko, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng pundayan ng Kristo, sadsad mo kengan, ang gaking biyalang angga. Amen. Amen.
Kahit na po kasalanan, ibubulyan ko. Kasalanan, pilit gagawan ko. At iiyak ko, minamit ako. Kasalanan, niyawak ako. Amde ko magtulak, king pangangahus mo. Puso mapakumbaba, pusong sisising, itingayin mo. Keka, O Diyos, pusong mapakumbaba, pusong sisising, itingayin mo. Keka, O Diyos. Bukas po, Miyerkules Santo, April 16, yung pong kaya katamong miso, 5:30 p.m. ne po ning gat panapon. Kaya po yung prosesyon itang alas 7. Huwebes Santo, April 17, 3 p.m. dakit Cordero, 4 p.m. prosesyon ning Cordero, 5 p.m. yung pong kaya katamong banal misa ning tauling apunan. Ita pong Biyernes Santo, April 18, 2025, 5 a.m. yung pong kaya katamong Via Crucis o po ing dalanan ng krus. 3 p.m. ing pamamuge king krus. 5:30 p.m. dakit Santo Enchero ang poning prosesyon ning libing. Ita pong Sabado de Gloria, April 19, 7 p.m. ing Bihilyaning Pasko. At ita pong Dominguning Pamanyubling Mebye, April 20, 4:30 a.m. pamitipon po para king sa lubong tamo, maganap ya pong 5 a.m. At ita pong kaya katamong banal misa, 6 a.m. At ita pong 7 a.m. At intamo pong Easter egg hunting. At atintamo naman pong misa itanggat panapon, 5:30 p.m. Dakal pong salamat. Talakad tapo. Manalangin tamo. O Diyos, mapamakalulungib pami, iti sanang sakramento ning kaligtasan, ang iyani mibabayo king sikanan mi, pagkalaman na kaming dake king biye, ay alangangga, iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Ingino mantabay ake kayo. At keka antimurin.
Duko kayo po ngeni, maniga po tamong bendisyon, King Diyos. O Diyos, ay pami, pagkalaman mo rin ang anak mong tinipon mo ngeni, ing pakalulo mo, linisan na kesana, apay lalam keka, ibat king pangayong yung mi, karing sadyaming paralan kembie, layon gawan mo king matampa, king bayong kabanalan. Iti adwan mi, king uli ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo ngan ng Diyos ang mayupayang tuto. Ingib pa ang puning anak, ang puning banal na Espiritu. Amen. Ing misa mayari ne, umeta na king lugod at kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos.